Siapakah saya? Adakah saya berharga? Apakah identiti saya? Pernahkah Anda tertanya-tanya, adakah hidup ini lebih daripada sekadar ada? Ramai orang merasa seolah-olah mereka wujud hanya kebetulan saja dan tanpa tujuan kekal di sebalik kehidupan ini. Ada pula yang mencari nilai diri dalam kerjaya, hubungan, status atau pandangan masyarakat tentang diri mereka. Namun, walaupun kita mencapai semua ini, soalan itu tetap datang. Siapakah saya sebenarnya? Bagaimana jika ada sesuatu yang lebih mendalam, tujuan dan identiti yang memberi kita nilai sejati yang melampaui apa yang kita lakukan atau capai? Alkitab menawarkan jawapan yang sangat mendalam untuk persoalan-persoalan ini. Dalam Kejadian 1 ayat 27 tertulis, maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambarnya, menurut gambar Allah diciptanya dia, laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka. Dari awal lagi, kita diciptakan oleh Allah dengan tujuan dan kasih yang istimewa. Kita bukanlah wujud sebab kebetulan, tetapi refleksi dari Sang Pencipta sendiri. Tuhan pencipta alam semesta membentuk kita menurut gambarnya agar kita dapat mengenal Dia dan mencerminkan sifatnya. Ini memberi kita nilai yang tidak bergantung pada pekerjaan, status sosial atau pandangan orang lain terhadap kita. Nilai kita berpunca dari kenyataan bahawa kita diciptakan menurut gambaran Tuhan. Namun, apabila dosa memasuki dunia, ini merosakkan gambaran ini, memisahkan kita dari Tuhan dan meninggalkan kita merasa kosong, tidak pasti atau tidak layak. Tetapi Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dalam Yohanes 3 ayat 16, kita melihat betapa berharganya kita baginya. Kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Tuhan sangat menghargai kita sehingga Dia memberikan anaknya untuk menebus kita. Di mata Tuhan, Anda berharga sepadan dengan nyawa anaknya. Identiti Anda tidak ditentukan oleh pencapaian Anda, kesilapan masa lalu atau pandangan dunia tentang diri Anda, tetapi oleh kasih-Nya yang kekal kepada Anda. Kisah anak yang hilang dalam Lukas pasal 15 ayat 11 hingga 24 menggambarkan hal ini dengan indah. Anak itu yang membazirkan harta warisan dan merasa tidak layak, percaya dia tidak lagi berhak dipanggil anak bapanya. Namun, walaupun ketika dia memberi makanan kepada khinzir dengan perasaan malu dan tersesat, dia tetap anak bapanya. Identitinya sebagai anak tidak pernah berubah, walaupun dia tersesat jauh. Namun dia hanya mengalami kepenuhan identitinya apabila dia memilih untuk kembali kepada kasih bapanya dan menerima kenyataan bahawa dia tetap milik bapanya. Tuhan melihat kita semua sebagai anak-anaknya, sama ada kita memilih untuk mengakuinya atau tidak. Dia adalah bapa kita kerana Dia yang menciptakan kita dan kita adalah miliknya. Tetapi panggilannya adalah agar kita kembali kepada kasih-Nya, hidup dalam kebenaran siapa diri kita dan menerima Dia sebagai pencipta dan bapa kita. Galatia pasal 3 26 hingga ayat 27 mengingatkan kita bahawa melalui Yesus kita diangkat menjadi keluarga Tuhan. Sebab kamu semua adalah anak-anak Tuhan kerana iman di dalam Yesus Kristus. Kerana kamu semua yang dibaptis dalam Kristus telah mengenakan Kristus. Ketika kita menerima Yesus, kita sepenuhnya menerima identiti kita sebagai anak-anak
Tuhan. Tidak lagi kita ditentukan oleh kejayaan, kegagalan, hubungan atau status dalam masyarakat. Kita adalah sebahagian daripada keluarga kerajaan Tuhan. Malah Alkitab menyebut kita sebagai ahli waris bersama Kristus, memberi kita keistimewaan untuk hidup dengan tujuan dan mencerminkan kasih-Nya kepada dunia. Ketika kita memilih untuk menerima identiti kita sebagai anak-anak Tuhan, kita memasuki pemeliharaan dan pelindungannya. Dalam 1 Petrus pasal 5 ayat 7 disebut, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab Ia yang memelihara kamu. Tuhan berjanji untuk menjaga kita seperti seorang bapa yang penuh kasih, memberi kita damai sejahtera dan sukacita yang tidak dapat diberikan oleh dunia. Dalam Mazmur 16 ayat 11 tertulis, Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan. Di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah. Di tangan kananmu ada nikmat senantiasa. Ketika kita hidup dalam kasih-Nya, kita menemui sukacita sejati, tujuan dan makna hidup yang jauh lebih mendalam daripada apa yang dapat ditawarkan oleh dunia. Yeremia 29 ayat 11 memberitahu kita, sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Rencana Tuhan bagi kita adalah untuk hidup dengan harapan dan tujuan sebagai anak-anak yang dikasihi-Nya. Jadi, siapakah Anda di mata Tuhan? Anda diciptakan menurut gambar-Nya, sangat berharga dan ditebus oleh kasih-Nya. Nilai Anda tidak bergantung pada pekerjaan, pencapaian, hubungan atau pandangan orang lain. Nilai Anda berakar pada kenyataan bahawa Raja Alam Semesta memanggil Anda sebagai milik-Nya. 1 Yohanes 3 ayat 1 dengan indah menyatakan hal ini. Lihatlah betapa besarnya kasih yang dikurniakan Bapa kepada kita, sehingga kita disebut anak-anak Tuhan. Kewujudan Anda lebih daripada sekadar kebetulan, lebih daripada gelaran atau peranan. Anda adalah anak yang terkasih dari Tuhan, seorang putra atau putri dalam keluarganya, diciptakan dengan tujuan dan identiti yang kekal. Maukah Anda menerima identiti ini hari ini? Tuhan sendiri memanggil Anda untuk melangkah ke dalam kepenuhan siapa diri Anda yang sejati di hadapannya. Dia telah mengasihi Anda malah sebelum Anda dilahirkan, dan Dia merindukan Anda untuk mengenal kasih itu. Tidak kira bagaimana dunia mendefinisikan diri Anda, nilai dan tujuan sejati Anda tetap aman di dalamnya. Mungkin Anda pernah merasa kosong, tidak layak atau bahkan dilupakan, namun di mata Tuhan Anda sangat berharga. Dia mengundang Anda untuk datang dekat, beristirahat dalam keyakinan bahawa Anda adalah milik-Nya dan mengalami damai sejahtera serta sukacita yang muncul dari hidup sebagai anak yang terkasih. Hari ini Anda boleh memilih untuk melepaskan apa yang dunia tawarkan dan melangkah ke dalam pelukannya, penuh dengan keyakinan dan tujuan yang hanya dapat diberikan olehnya. Maukah Anda mengambil langkah ini? Maukah Anda membuka hati kepada kasih-Nya dan menerima tempat Anda dalam keluarganya dan menjalani setiap hari dengan keyakinan bahawa Anda adalah berharga di mata Bapa Syurgawi? Tuhan pada hari ini sedang memanggil Anda pulang ke dalam kehidupan dengan nilai sejati, sukacita dan tujuan. Maukah Anda datang ke pelukan Bapa
hari ini. Jika Anda ingin mengetahui lebih lanjut tentang Tuhan yang penuh kasih ini, atau jika Anda memerlukan doa atau seseorang untuk berbicara, silakan hubungi kami melalui WhatsApp atau email yang disediakan di sini dan di bahagian deskripsi di bawah. Kami dengan senang hati membantu Anda. Yesus mengasihi Anda dan Tuhan memberkati Anda.